Некалькі десяткаў тысяч интернет-карыстальнікаў глядзелі праз сеціва і тысячы на кастрычніцкай плошчы сталіцы, а таксама на вуліцах. За апошні час гэта бадай адна з найбуйнейшых акцыяў арганізаваных апазіцыяй – марш абураных беларусаў у Менску. Стартавала акцыя о 18 гадзіне, і спачатку колькасць удзельнікаў дасягала некалькіх соцень. Але ўжо праз паўгадзіны на плошчы з'явіліся тысячы чалавек. Галоўны пасыл – выказванне супраць рабскага дэкрэту нумар 3 аб падатку на дармаедства. На марш у сталіцу прыехалі людзі з рэгіёнаў, хоць ім чынілі перашкоды, вядомыя факты затрымання некаторых актывістаў, якія кіраваліся ў Менск, удзельнікі прынялі рэзалюцыю за адмену дэкрэту нумар 3. І з намі на сувязі один из организаторов, политик и вядомы поэт Владимир Някляев. Добрый вечер. Вечер добрый всем. Спадару Владимир, вот тут апошняя информация нас цікавіць найбольш. Доходят чуткі из сетева. И казала про гэта наша журналистка, про напад на анархистов и магчымае затрыманне. Ці вы валодаеце нейкай апошняй информацией? Я бачу некалькі человек, якія рушылі вслед за этой купкой анархистов. И мне возникло подозрение, что они там разбираться побегли. Я их догнал, этих хлопцев попросил куда-нибудь сбочить, а их скировал на вопрос о проспекте и думал, что конфликт вырешен. Ну, махчима, что я подумал так добро зарано. У Огуле на площади было не все так добра, там відавочныя былі правакатары, і я вельмі дзячны людзям, якія іх нейтралізоўвалі. У нас, шчыра сказаць, сіл ну, сваёй самаховы на тое, каб навесці парадак на плошчы з такой колькасці людзей, ну, відавочна не хапала, я вельмі дзячны тым грамадзянам, беларусам, якія нам у гэтым дапамагалі. Спадар Владзімір, гаворка ідзе нават пра тое, што колькасць людзей, якія сёння з'явіліся ў сталіцы на Кастрычніцкай плошчы, і потым пайшлі да міністэрства па падатках і збораў, была такой, якой не было бадай з 2010 году. Это бадай так. Не бадай, а дакладна так. Калі я глядзеў на площу незалежности с приступок от так самых министерства податков, то площа была, площа, вся незалежность от улицы Мясникова и туда до отеля Минск была заполнена больше наполовину, на две тротины. И когда площа замещая, ну, по прикидках наших 50 тысяч, то полова на вот площади занятой, это уже вельми великая колькость людей, хоть они, конечно, стояли не так шинно, как, скажем, это было в 2010 году. Але это так, это самая массовая акция после 2010 года. Тих, это означает, что вы, как соорганизатор, задоволены этой акцией? Я даю тебе не надо, потому что я по правде скажу, мы различивали, что будет шмат людей, але что столько будет людей, не пролетели. И увесь план, які мы накидали, які обвесили попередне і про сродки масової інформації, він полягав менавіта на тим, що буде новостая нами прогнозованая колькасць людей. Але вийшло больш. І калі б усе почалося спочатку, то ми б реалізували некалькі інший план. Ну, але що ж, зразу ж вийшло так. Вышло так, и люди у решт были вот задоволены тем, что яны разом, что нехто взялся за то, как обстоивать их интересы. И, по-моему, мы домовились на 25-х соковиках, что в выпадку, когда потребования не будут выполнены, мы сберемся еще раз, и тогда уже будет иначе план. Господар Владимир, люди разом, але ці разом оппозиция, бо все ж таки не все политичные оппозиционные силы сегодня пришли на эту акцию и некоторые робят уластные. Ну, тут давняя оппозиционная проблема, внутри оппозиционная, я так сказал. Я уже не хочу в этом разбираться, я стомился от этого, тому
нікого я ні в чим не буду винуватить, доводить на своїм боку правду. Правда, на тим боку, хто нехто, нехто насамреч робить для того, щоб у Білорусі відбулися зміни. Звісно, коли б сьогодні ми стояли всі разом, це було б значно легше. Для усіх, і для опозиції, а ще більше для громадства, яке так само давно уже не розуміє, що відбувається в цій опозиції, що вони тут ділять. І вже коли почали ділити протестні акції, то це, по-моєму, фінал дележки. Чи в цій ситуації просто опозиція не робить те, чого чекає від її КДБ? Нікого не хочу знову вже ні в чому винувати. Значить, хто і як зв'язаний там з владними структурами, зі спецслужбами. Але є факти, які відомі. Коли люди роблять нечто і активно роблять на то, як сорвати акцію масового протесту, то нельга не задатися питанням, чому і для чого вони це роблять. Але при гэтым усё ж такі прыйшлі тысячы чалавек, выйшлі, перамаглі страх, бо апошнім часам гаворка ішла пра тое, што людзі баяцца выходзіць, бо баяцца некаторыя страціць працу, некаторыя баяцца праблемаў для сваіх дзяцей. І вось у гэтай сітуацыі ці гэта такі невялічкі, але ўсё ж такі крок, а можа і значны крок да абуджэння беларусаў? Безумоўна, гэта крок да активизации громадства. И треба знову же твердо оценивать ситуацию. Стоит за этим, наперше, экономика, а уже на другом месте политика. Довести людям, что и этот декрет номер 3, и все остальные экономические проблемы выникают ненавито с политики, не просто, ну, а левость на таких акциях это удается зародить простей, чем, скажем, там про листование у СМИ на неких наших закрытых встречах невеличких. То бок, треба йти до людей, треба розмовляти з людьми і усім разом, об'єднавшися, йти до перемоги. Безумовно. Сьогодні у нас дві небезпеки. Вона внутрішня, зв'язана з економікою, з тим, що сьогоднішній режим цілком використав свій ресурс, цей вертикальний. Цей самий декрет – це виник бездопоможності урада, який не може забезпечити для народу те, для чого народ його наняв, це більш-менш пристойний узровень життя. І це менавіта основна причина, по якій люди прийшли, як виказати своє незадовольнення ситуацією, виказує свій протест. Але дуже шмат гучало і політичних потребувань, скажімо, потребування у відставку, у раду відставку Лукашенка, то було вигнуто, вигукнули люди от, з площі, значить, це не хто там на своїх приступках придумав. Так що розуміння того, що урад наш банкрут, что Лукашенко, не глядя на все его слова про демократизацию, про реформы, ничего не здольны сделать у громадской спеи. И именно это дает надежду на то, что мы все-таки сможем изменить ситуацию в нашей стране. Дякую вам за коментар, Владимир Некляев, ведомый политик и поэт знамен на связи с Минску, адразу после маршу незгодных. И вы...